tikazawomboledwa. Teteli podzalira lipenga lakuukitsa ife tonse tidzachite bwino pano pa dziko, ndikunena atu za ife okhala m'moyo pa tchimo. Miyoyo yathu nthawi zonse yonesesa tikuchita izo zimalalikidwa ku mpingo, osati ife omwe timvera ndi kuchita zakusaweruzika polisadza dziko. Tidzakondwerera ngati ana ang'ombe pojowajowa tikadzamva kulira kwa zitoliro. Podzatilekanisa muja achitira mbusa nkhosa kulamanja ndinso mbuzi kulamanzere dzanja, tidzakakhala kwamuyaya moyo wa mtambasalo opanda mavuto, moyo osamva njala. Ziwawa zili pa dzikoli tidzakhala tathana nazo, matenda, nkhondo ndinso mbava. Komatu limodzi ndi angelo tidzakhala tikuyimbira olenga dzuwayo hosana. Tidzakhala anthu opanda kumphawi, sitidzavala sanza, sitidzapindika misana poti kulibiretu ukalamba. Ndi ukhumbisisa odzakapezeka nawo mgulu lodzakawomboledwa osati lozasala. Palibe akondwa nawo moyo undidziwa okhalira lilonse tsiku kulira. Moyo okhala ndi mwini chilengedwe chonse palibe yemwe sausilira. Mudzawokhala mpaka liti ndiudzeni, moyo omangokhalira kupirira. Ntchito kugwira usiku ndi usana, nkumalephera malipiro amaphunziro a ana kulipira. Zakudya za amadya bwino makhumucha kumangokhalira kusirira. Koma apo odzatulukirana malenga chuma anatisungiracho adzatikhutulira. Olemanu ndi kuthodwa muchedweranji tsono kutula kwana malenga zanu nkhawa potane na adzakupulumutsani. Zisoni kulibe ikakhala misonza adzakupukutani. Mu dziko losakomali lomwe ndi lodzaza ndi malonjezano osakwaniritsidwa adzakutulutsani. Ngati mudzakhala m'manda pa nthawiyo adzakuzusani. Kwa okhalabe moyo mukamphindi mkudzakulawisani imfa, mkudzakukwatulani. Ulendo ukakhala ndina malenga akadzakuwombola. inde yoti zangokhala mbiri chabe kuti zanalo tinkanyozedwa nkumenyedwa, Lazaro wa umphawi nkunenedwa, inde tikusekedwa povunga malango kwa anthu. Iwo mauna abweza nati zobwirira, ife nkumati komatu muzalira. Iwo nati mafana mukusalira, atafumbata chikwama chophulusika ngwakhoswe nchira. Mnamanena mchiyankhulo chawo nati akuchira, ndiyetu mkuthwani makwadiso iyi mteranteradi. Izangokhala mbiri phiri tikuti tikazawomboledwa. Mmenemo tili mu ulemerero mchikondwerero chamuyaya chopanda mathero, tili mu vero mluzi poimba ngakherero, akulira maberu pomwimbira mwamuna wa mtanda nkumati anati tulusa mu tchimo pa bero, tikupera pa mphero nati kwatula, tili mmapemphero nati yankhula nati bwerabwera mkwatibwi, thupi lopanda chivundi imfa niligonjesa, mosamvesa nkumangoti woyera inu mudali, inde woyera inu muli, inde woyera inu kunthawi zonse mudzakhala. Mmenemo maso ndi maso pomupisa iye muulemereromo, nteradi tikazawomboledwa. Tizakadya kuzakumtengo wa moyo mpaladaizo, izo ali abwino okhaokha maganizo, izo zakachikwi nkumangoti nkatochedwa eti, onjoya muzoyipa atasala nati tizaotchedwa eti, inde ntheradi kumulandira Yesu tinachedwa eti, ife latsopano dzina tikutchedwa phiri, pamenepo palaziyoni phiri, ntheradi tikazawomboledwa. Tikadzafika kumalo owalawo.